Ачасене шкулта мӗн вӗрентни ҫеҫ мар, мӗн ҫитерни те пӗлтерӗшлӗ. Ку вӗсен сывлӑхне витӗм кӳрет, унсӑр пуҫне ӗмӗрлӗхех апатлану йӗркине ҫирӗплетет. Шкулти апатланушӑн чи малтанах муниципалитет яваплӑ. Шупашкарта ку енӗпе ҫине-ҫинех ҫӗнӗлӗхсем пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ. Шупашкарти 37-мӗш шкулта вӗренекенсен ашшӗ-амӑшӗ паян пӗлӳ ҫуртне тӗрӗслевпе килчӗ. Ывӑл-хӗрне кӑнтӑрла мӗн ҫитернине хак пачӗҫ вӗсем. Ашшӗ-амӑшсен комитечӗ килсе эпир пӗрле бракераж комиссипе пӗрле ҫакӑна яланах тӗрӗслетпӗр. Вӗсем хыпса пӑхаҫҫӗ, ҫисе пӑхаҫҫӗ, ачасем мӗнле апатне ҫинине пӑхаҫҫӗ, тарелкӑсем пуш-и, тулли. Унсӑр пуҫне апата тарасӑпа виҫсе пӑхма та, поварсем мӗнле ӗҫленине пӑхма та пултараҫҫӗ. Шупашкарти кашни шкултах уйӑхне икӗ хутчен тӗрӗслев иртет. Пӗрре хула администрацийӗ ветслужбӑпа е ытти яваплӑ органпа пӗрле килме пултарать, тепре апата ашшӗ-амӑшӗн комитечӗ хак парать. Пире паян ялан пекех тутлӑ апат, вире апат ҫитерчӗҫ. Ман юратнӑ блюдо вӑл котлетпе рис. Унсӑр пуҫне ачасем кукӑль-булка ҫиме килӗштернине пӗлтереҫҫӗ. Анчах 37-мӗш шкулта буфет кӑнтӑрла хыҫҫӑн ҫеҫ ӗҫлеме пуҫлать. Ҫавӑнпа та вӗренекенсен вӗри апат ҫимех тивет. Тӗп хулари шкулсенче ирхи тата кӑнтӑрлахи апат паян 65-70 тенкӗ тӑрать. Кӑрлач уйӑхӗнче вӑл 9 тенкӗ ӳснӗ. Хула администрацийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫулталӑк пуҫланӑранпа, ашшӗ-амӑшӗн тӗрӗслевне пурнӑҫа кӗртме пуҫланӑранпа апат тутлӑ маррипе ҫӑхав ҫыракансем пулман.